azul. ¡Oh! ¡El Squishy! Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Nuestro nuevo video para el canal. Vamos a grabar en este video el Squishy versus realidad. Y bueno, sin nada más que decir, vamos a empezar. Y bueno, para este video vamos a ocupar estas cajas. Tengo esta que es rosita, ahorita no tiene nada, y una que es azul. Y aquí tenemos un dado donde lo vamos a tirar y vamos a ver cuál nos toca. Y bueno, vamos con la primera ronda. Y bueno, ya estamos listos para la primera ronda. Ya tenemos en cuál está la... Ay, perdón amigos, se cayó la cámara. Pero bueno, ya vamos a seguir. Y ya vamos a tirar el dado para ver qué color nos toca. A ver, aquí. ¡Ah! Se cae. Y nos tocó azul. Ojalá sea el Squishy. Y ahora vamos a ver si es el Squishy a la cuenta de 3. 1, 2, 3. Ay amigos, no era el Squishy. Aquí mira, venía este papelito. Lamentablemente nos tocó el papelito. Pero vamos a abrir este, a ver, el Squishy. 1, 2 y 3. Ay, otra vez se cayó la cámara. A ver, los vamos a acomodar muy bien, que ya no se caigan. Pero bueno, aquí ya tenemos el Squishy. Miren, sí se parece bastante. Comenten, claro que sí. Y bueno, en este momento va 1-0. Voy perdiendo. Este lo vamos a dejar por allá porque vamos perdiendo, así que ese no es nuestro. Vamos con la segunda ronda. Y bueno, vamos a tirar el dado. Y nos tocó rosa. Yo creo que ahora el Squishy está en el azul, pero bueno, vamos a ver. A la 1, a las 2 y a las 3. ¡El Squishy! Miren. Oh, está bien bonito, miren. Y vamos a ver el de papel. 1, 2 y 3. Aquí está el de papel. Y el Squishy de verdad. Miren, sí se parece bastante, pero yo me gustaba más. Bueno, sí está bien esto. Me gusta, miren, que se estira. Y vamos con la siguiente ronda. Ya va 1-1. Y bueno, ya seguimos con la siguiente ronda. Vamos a tirar el dado. Azul. Ahora yo quiero... Ay no amigos, definitivamente nos vamos a tener que ir para otro lado porque se está cayendo mucho la cámara. Y bueno, ya nos cambiamos, como ven. Y ahora sí, vamos a hacer esto para acá. Y vamos a abrir la caja a la 1, a las 2 y a las... ¡Wow! ¡El Squishy! Miren qué padre está. Y vamos a ver el papel, a ver si se parecen. 1, 2 y 3. ¡Ay, qué miniatura! Pero sí se parece, oigan, miren esto. Pero definitivamente no está el Squishy. ¡Ah, qué padre! Parece slime también, miren. Y bueno, ya seguimos con la cuarta ronda. Va 2-1, voy ganando. Y bueno, vamos a tirar el dado. Y nos tocó azul. Así que vamos a abrirla. A la 1, a las 2 y a las 3. ¡Wow! Nos tocó el Squishy. Este también es uno de los que parecen slime. Miren. ¡Wow! ¡Qué padre está! Y ahora vamos a abrir el papel. Así que vamos a verlo a la 1, a las 2 y a las 3. ¡Ay! Salió volando el papel. Aquí está. Este no se parece tanto, yo creo, miren. Qué hermoso. Así que llevamos 3-1. Voy ganando. Y vamos a la quinta ronda. Y bueno, vamos a seguir tirando el dado. Ay, no cayó bien, amigos. No cayó bien. Y nos cayó rosa. Así que vamos a abrirla a la cuenta de 1, 2 y 3. Ay,
no, nos tocó el papel, amigos. Miren, una dona creo que es. Ahora vamos a abrir el Squishy a la 1, a las 2 y a las 3. ¡Oh, el Squishy! Miren. Y aquí está el papel. Esta la perdimos, ni modo. Y bueno, vamos con la siguiente ronda. Vamos a tirar el dado. ¡Ay, Dios! Y nos cayó rosa. Así que vamos a abrir en la cuenta de 1, 2, 3. Nos tocó el papel. Ya va 3-3, miren. No sé qué es esto, como una rana, no sé. Vamos a abrir este de la 1 a la 2. Oh, el Squishy. Miren, el Squishy es un cochito. Y aquí está el papel. Ya empatamos, amigos, 3-3. Bueno, pero vamos con la siguiente ronda. Y bueno, vamos a ver con la siguiente ronda. Es la número 7. A ver si en esta vez sí nos toca el Squishy. Vamos a tirar el dado. Uy, cayó. Y cayó azul. Así que vamos a abrir el azul a la 1, a la 2, a las... ¡Oh, el Squishy! Miren. Es como el perrito, es gelatinoso. Y vamos a abrir este a la 1, a las 2, a las 3. Oh, aquí está el papel. Lo bueno que ahora sí ya vamos ganando. Vamos con la número 8. ¡Vamos! Y bueno, vamos con la siguiente ronda. Vamos a tirar el Squishy. Yo creo que ahora quiero que me toque el azul. Vamos. Y tenemos el azul. A la 1, a las 2 y a la... Ay. Es el... No sé qué es esto en verdad. Es como un perrito. No sé, vamos a abrirlo. El Squishy a la 1, a las 2 y a las... ¡Oh! Es un Squishy de un unicornio. Miren, es que no se parece tanto. Ahí está. ¡Oh, qué padre está! Miren, y este creo que prende, así prende, miren. ¡Oh, qué padre! Y bueno, vamos... Ah, no, este lo perdí, ¿verdad? Vamos 4-4. Y bueno, ya vamos con la siguiente, que es la número 9, creo. Y bueno, ¿qué? Ay, amigos, me están avisando que ya es la última ronda. Y va 4-4. 4 perdidas y 4 ganadas. Así que esta es la definitiva, así que vamos a ver. Yo creo que quiero... Ay, no sé. Vamos a ver qué dice el dado. Lo tiramos. Espérense, no cayó bien. Ay, se va para allá. Ya. Y cayó rosa. Vamos a ver primero el rosa. A la cuenta de 1, 2, 3. ¡Oh! ¡El Squishy, amigos! ¡Ganamos! ¡Wow! Miren qué hermoso este Squishy. Este Squishy es uno de mis favoritos porque este me lo regaló mi tía en mi graduación. Quiero mucho a esa tía, así que aquí está, miren. Y como a mí me encanta la sandía, mi tía me regaló una sandía. Lo malo es que hay veces que hasta me da ganas de comérmela. Pero vamos a abrir este ahora, la 1, a las 2, el papel. Miren, aquí está el papel y la sandía. Obviamente está más bonito este. Y bueno, ahora les voy a enseñar todos los Squishies que tuvimos en este video.
de los que perdimos tuvimos esta como naranjita. Miren, está muy padre. Luego tenemos este cochito. Luego tenemos este unicornio que prende. Luego, por último, tenemos una dona. Ahí está, también me da ganas de comérmela. Y por los ganados tenemos, este también creo que prende. Sí, miren, tenemos un gusanito. Luego tenemos una pelota verde. Luego tenemos un squishy de estos que parecen gelatina de un perrito. Luego tenemos una sandía. Y por último tenemos un cochito amarillo. Y por la definición de todos estos squishies, hoy, ahora sí, hoy, ganamos, amigos. La matraca, traca, traca, la matraca, traca, la matraca, traca, traca. Y bueno, hasta aquí el video de hoy. Si les gustó, no olviden darle like, suscribirse y nos vemos hasta la próxima. Bye bye.